Hello guys, Faidi. Ta phải đã gửi tới phải cả số bài tổng bài. Anh nói hay ăn nó rằng bagai. Tawaisa. Juta butuh gara boy. Tak kok bisik coba TV kan orang bagoy. Dolrok ani korang kita disturb nggak do kongre ma gunoi. Ini orang koyak gini adjust kedita. Enkai Faidi biskok sewa jarak beli thang malah laisna. Ini bây là ham giác lại má lại à cái Tamo ikota nilima baby jomatia omorong ni bongso si beli boba bocono tamorok bujirin sa togi tong sido pura angono dudi nai kya tamorok bujirin nai no biya ba last time mendra kun buji male ang hai tang no mo tangung ai si busa jeni pen kichi kasam no hoga sin thoja chumjak wa kiam no mal hinglang bono star man ti pon si bo star man jege hai ke tong thok tong gaba 사보자니 사이로 쓴 거렁 이제 함자라이 동포 사보사 no borok kuni bazar pen pen thampuro malale hamja morong no thanai ba khoka bodosa khoko 뭐가 사나있다? 뭐야 앞서 나이도 옮겨봐. hayake 하이파노 플리즈 앙능 바이테 말아냐 무슨 리야 능 구분이 부리네 가적시리 abukna ta mo hino bom buja thama herok tang gan thoma buja khana mokol mukhi khak layo no reels ni mungoi bat ma khalena dollar rok bini chala bono cover khaima tiafu ayangara barai phaileng jak tiroi chúng thân tài đó cứ đừng xì nó đâu tài đó đâu thì đâu có bay cái la chup rồi hay ô bây giờ anh bảo lại khai thác mạnh tổng mà lại à cái mà lại nhá cái lưng bay lăng máu oda omara dialog no bini kuni malaya ngoi kisik lai kan chalai mani kuni hamjak lai mani omara ni dialog norong natai ko norong ta mayong ni el tangmon ni sanai rok faide dor rok jingjini bono bung phade disbanta bolai ti khislang nei inge faide ke tabo ta ke phajing rom lai suano है तेरे साथ सफर जाना मुझे किधर aya sakau lekhimu fuina jingmaro do norong ni o personal samung khai khelai motong ba hamlai ma rong no fungna nai ta video ni bising tichuno tai o dunia phayate tamor bono tongkho saimalia के बीत जाए तुझमें ये मन एक पल की nangong ma kaisa ma hai brui pasala kata mo no khuti hai bal ang saimono bini engine tar sojak na hne ao taw borok busana na plan khlai pu busa tolani maram da hen maslam da hen kas kaya khona borok chi ama khai hino mo bolong rogo o bonagin futabu kubuino pura nok lai lai kheno tabal pura lai be sukheno ekdom majak chamaskara bos ang khai ba nagen dok ke ba chiburu sing phain tama boroni biang rong ni si genai thale ga dangjak no si sopre phunuk ble abulen rong no kubuino chiburu lasi jabai khena thangni ba thani choppa sore sala bro dogni gara bakma peja kasokan mo ba asku mosana nang hanu amansuk bo chung chemanglak noi dia chung boroni chehra nai ma romsu borok ombo borok buti bo borok buti Letiga lama ode lam jaga dia no narok mangla khang sarok mari sini tabule ke dol rok botin ta mane kap kha himalay no saideman biar botol bek sa thum ton ma sipu bo just paket sa dana hanoi sabdan je khoktana khane se kaboi tong bo dar khaman se kana chala ra brek up ngoi ba ini biar botol bek sa thum ton mane mole sa dana bokoi sob khoktana kabon ma se kabu bo hingke dar kesafan kharak jabai khang ke ba bini bade furu biar botol botha sa di fe dingin ba ham thanga no Shampalini तेरी शाशो देखे oh mujang lai mani amo hino mo ayang kaisa khosrub dak kubak ti si jo hamungja ang samana nor khai buri rok ama hai hajing kari tongnai rok no manai nei khorap chata मचांग मानी नाइ थोक मानी गिगी चंग tol rok no wansu kana bin tolawa gulab kho norom du barjak manan no hi nor an ko bise khana ni dita osta ke thoko ko khwayoi agini dabi ge tasa dabor simanai sida thak inkai tinin video hajaron sitong inkai video ta like khai kong like khari dikaisha ai video khana idong ta for subscribe khai kong channel subscribe khari di mo video na bahai na ta khandra comment khai sana ta fogdi tai o video no je ma khandra share kinong dolongo whatsapp facebook jo ja inkai thanga so mala nor bahai next video kata lo thangka ba nó mà thực ra bắt khai bà sắp xếp khai đi đâu